Halo Mesmeo, balik lagi bersama gue Pimen di Pimen Kaki sih. Gue selalu pengen ngomong di satu kamar mulu bro. Nah, jadi kali ini kita bakal apa ya, ngevlog biasa aja ya. Tapi ini gue mau nyeritain kemarin baik yang DM dari cerita yang pas gue snapgram. Snapgramnya apa? Ya kalau yang follow gue pasti tahu snapgramnya apa. Jadi waktu itu jangan kita mulai dulu. Jangan lupa di follow di @pimenkake Instagram gue. Jangan lupa juga di subscribe dan terima kasih juga, thank you ya. Terima kasih, thank you. Terima kasih, thank you buat yang udah subscribe dan nonton video-video dari Pimen. Walaupun memang gak jelas ya, emang gitu aja. Ya udah, jangan lupa sekali lagi di subscribe juga. Oke, jadi kemarin itu gue sempet snapgram malam-malam. Snapgramnya kayak mana yang gak usah gue tunjukin kali ya. Pokoknya ntar lu lihat aja di IG gue, ntar gue snap ulang, gue ituin lagi. Jadi waktu itu kejadiannya malam-malam, asik malam-malam. Tadi dulu kasih tau. No, jam berapa ini? Jam 23.55 udah ada pemberitahuan kalau WhatsApp grup mau ditutup. Jadi biar nggak ada yang ngechat, cuman admin dong bisa ngechat. Ntar jam 8 pagi dibuka lagi sama admin gue. Admin gue ada dua, yang satunya itu cowok Rizky, dia adminnya Mamang Japrut juga, dan satu lagi Indri cewek. Nah lanjut nih ya. Buat gue kasih info lagi, gue kasih kabar lupa. Buat yang mau masuk dan mau join di grup WhatsApp gue dan yang lain di grup organisasi Adem Sari, itu ntar pantengin aja di snapgram gue, linknya sesekali gue taruh di bio, langsung gue snapgram, gue suruh mampir ke IG gue gitu. Jadi makanya follow. Kemarin banyak yang DM ke gue, men, minta link grup, tapi dia malah nggak follow juga. Gue lihat dulu kan, nggak, ya udah. Makanya tadinya kan kemarin di video kemarin gue suruh DM, sekarang gue rubah aja deh, nggak usah DM. Ntar sesekali gue snapgram, cek mampir di bio gue ada link WhatsApp grupnya bla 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 gitu. Nah, ntar nunggu lagi kapan lagi gitu. Oke bro ya. Di grup itu kita seru-seruan aja, have fun aja, ngobrol-ngobrol. Satu, nambah link baru, nambah teman baru, nambah saudara baru gitu. Kalau ada kesusahan di daerah mana, ntar lu bisa minta bantuan ke orang itu, begitu bro. Di situ udah ada peraturan, nggak boleh ada yang namanya chat pornografi atau yang toksik lah gitu, yang ribut-ribut antara bocil ngata-ngatain tuh nggak boleh, langsung kita kick, oke? Ini juga gue mau ngasih tahu juga, ada barang-barang yang mau kita lelang ntar, oke? Ini adalah produk dari Rich Out punya Mas Diki, ntar bakal kita lelang. Sama ini ada jaket denimnya punya Febri, katanya nggak apa-apa men dilelang aja, ya udah oke, ntar kita lelang. Jadi beberapa persen itu bakal kita sumbangin kayak kemarin juga. Thank you banget buat Bang Udi. Oh ya, ntar gua posting juga ya yayasan yang udah disumbangin dari kemarin hasil lelang yang Bang Udi itu, oke? Jadi langsung aja singkat cerita, asik. Kemarin itu gua sambil ngasih tau tempat-tempatnya kali ya, oke? Jadi pas waktu itu malam-malam, gue lagi di sini di kamar, gue lagi tiduran. Udah prepare mau tidur. Udah subuh malah itu mah, gue waktu itu abis nyariin buat kontennya Pajar, ngituin TikToknya. Nah terus langsung gue lagi mau tidur, udah lagi tiduran, udah naruh HP juga, tiba-tiba kata gue kok ada suara-suaranya itu dari sini. Nih dari sini. Tuh dari luar situ tuh, bro. Tuh. Dari situ. Kelihatan gak sih? Coba kita angkat dulu, buka. Susah banget sih. Tuh dari situ. Nah, terus ntar dulu ya, gue nutupin dulu. Nah, gue kira itu kan si Paldi ya, lagi ngorok, namanya tidur. Paldi kan di atas itu. Nah, taunya itu, gue dengerin ini bukan suara Spaldi. Suaranya itu malah lebih ke kayak hewan. Gue kira kan Oscar juga, kucing kan. Tapi Oscar kan kata gue di kandang dan itu jauh di sono di ruang tamu. Nah, ini suaranya itu di situ. Kata gue ya. Langsung gue ngambil inisiatif, gue rekam, gue snapgramin.
sambil gue kasih question gitu, kasih pertanyaan, lu ada yang denger juga gak sih gitu. Tapi gue sambil istighfar gitu, astagfirullahaladzim gitu. Nah pas udah gue share, udah kan gue langsung tidur, gue mau ngelupain. Besoknya banyak yang bales lah gitu, banyak yang bales. Ada yang bilang beberapa, suara apaan sih bang, gue nggak denger gitu. Terus ada yang bilang lagi, suara apa sih gitu, suara apaan sih. Terus ada lagi yang ngomong, gue cuma denger istighfar lu gitu. Tapi banyak juga yang DM ke gue, ya Allah bang serem banget itu gitu. Nah terus ada lagi yang ngomong, lah itu bukan suara orang men, sama bukan suara hewan peliharaan gitu-gitu. Banyak lah. Terus ada yang ngomong juga, anjir serem banget itu men gitu-gitu. Pokoknya macem-macem lah banyak yang DM. Nah cuman gua nggak ngomong ke orang rumah langsung cerita detailnya gitu, karena gua nggak mau aja ntar ada yang ngomong, ada yang berpikiran juga makin macem-macem kan. Ya udah gua anggap itu ya mungkin sesekali aja, itu mungkin entah suara apa, entah gue yang salah denger gitu kan. Nah abis itu apa sih Pal kemarin kita kejadiannya lagi? Pintu ya. Nah pintu, jadi waktu itu si Paldi kemarin waktu itu dia lagi dia lagi pertama tiduran ya, lu tiduran di atas ya, tiduran di atas. Nah terus kan gue di WC ya, mandi. Posisi waktu itu gue lagi keramas, kalau nggak salah gue lagi keramas. Tiba-tiba si Paldi ngetok-ngetok gue, woi men gitu. Men, ngapa lu buka pintu? Kata gue, buka pintu apaan kata gue. Ini gue langsung nyelinguk kan dari WC, gue buka pintu WC kan, gue celinguk, pintu yang mana? Ini nih kebuka semana kata gue, ini setengah gini gitu. Nah sedangkan pintu itu kan nggak pernah kita ngalamin kebuka juga gitu. Nah terus itu udahlah di situ kan, oh ya udahlah sekali gitu, sekali doang. Abis itu langsung, oh ini pintunya nih. Postanya. Tuh kan ini keras banget bro, keras, kalau didorong pun nggak bisa langsung mau gue tarik juga, nggak bisa, harus digitin dulu. Tuh kan harus digitin dulu ya, nggak mungkin dong. Nih gue juga nutupnya kan pasti udah pada langsung keceklek no, ya kan, didorong nggak bakal bisa bro. Nah situ ternyata kita dengar kabar kalau ada beberapa keanehan yang terjadi di rumah Mas Diki. Dan itu dialaminnya sama orang-orang rumah Mas Diki waktu pas Mas Diki lagi kemarin ke Bandung. Itu yang ngalamin itu siapa aja sih? Eko ya? Eko mbaknya atau bibinya yang ada di rumah Mas Diki. Terus mbak yang di rumah kita juga, kebetulan mbak yang di rumah kita lagi main ke sono gitu. Sama ada saudari Mas Dini namanya si Dini. Itu mereka yang mengalami dan mendengar itu, hal-hal itu gitu loh. Nah dari situlah kita kayak agak masa iya sih gitu. Habis dari situ langsung si mbak yang di rumah kita ya, ternyata cerita ke Febri kalau dia nyeritain di sono itu pengalamannya gimana aja sama yang dialami sama si Eko gitu. Nah kita sih ya, kita mah kan yang namanya di rumah ini ya, sholat iya ya kan, sholat iya. Dan lagi juga kan kita memang nggak pernah berpikir ke hal-hal kayak gitu. Dan selama kita di All Pindah sini juga nggak ada apa-apa gitu. Itu mah entah halusinasi kita entah apa kan. Makanya ntar kita bakal ngobrol-ngobrol langsung sama si Eko yang ngalamin langsung kejadian di sana gitu. Kebetulan kemarin juga udah selamatan ya, udah sempet ya. Udah. Itu udah selamatan kemarin ke rumah Mas Diki. Makan-makan ya. Iya. Enaknya itu, tapi kan dibalik makan-makan nih, yang enak itu kan ada kejadian mengerikannya gitu loh bro. Nah itu juga ntar bakal kita ceritain, ntar kita bakal tag sama Eko atau sama Mas Dikinya. Tapi kalau sama Mas Dikinya kan nggak mungkin, karena Mas Dikinya kan nggak tahu cerita detailnya ya. Lebih tahu si Eko. Lebih tahu Eko, ntar Ekonya yang kita ajak buat nge-tag. Kita minta cerita waktu pas pengalaman dia kemarin ngalamin kejadian-kejadian aneh di rumah Mas Diki itu gitu loh. Oh iya, jangan lupa sekali lagi
Kalau ada yang punya barang apa mau dilelang, langsung aja kasih ke gua, DM aja, ntar bisa gua lelangin sama si Paldi. Ntar gua lelangin terus buat apa namanya, beberapa sebagian kita sumbangin, sebagian yang ntar kita tanya ke orang yang punya itunya, barangnya mau disumbangin juga duit hasil lelangnya, atau mau lu pakai buat keperluan lu dulu gitu, nggak apa-apa, ngomong aja. Oke. Terus apa lagi ya? Udah sih. Kenapa? Berarti ntar lu kesana. Ke sono mana? Mau Mas Diki. Ya iya, ntar kita ngetek sama Eko. Atau mau Ekonya yang kita undang sini, nggak apa-apa kan? Tapi Eko kan, iya kita lihat dulu Ekonya kosong apa enggak kan. Mungkin pas Ekonya lagi kesini, Eko kan sering kesini ya, suka sama Mbak, sama si bibinya Mas Diki ya. Suka kesini dia, suka main, jengukin Mbak yang kita gitu. Nah itu Paldi lagi nyari buat apa? Anjay. Gak boleh ngomong anjay, harus minta maaf. Tuh ya. Itu buat handlebar buat ini ya. Iya handlebar kan? Handlebar buat sepeda Pixie. Oh iya. Lupa gua. Dan kita juga habis beli sepeda. Kenapa kita beli sepeda? Bukan karena ikut-ikutan ya. Tapi karena kita mau olahraga. Nah kita coba dong olahraga lari. Pas lari kaki kita pada ada yang berdarah-darah, ada yang pegel-pegel. Ngopel. Iya bompal gitu ya. Nah makanya kita memutuskan ya udahlah kayaknya kita beli sepeda aja deh, dan sepeda juga kita nggak buat gaya-gayaan, bener-bener buat olahraga dan buat kita pakai ntar touring. Kita mau jajal ke Bogor naik sepeda atau kemana gitu. Dan sepeda yang kita ituin juga fiksi, tapi fiksinya tuh mau kita jadiin fiksi klasik ya. Mau kita kasih keranjang juga, pokoknya buat touring gitu-gitu bro. Oke? Ntar tunggu aja pokoknya konten yang sama si Eko. Terus yang konten yang kita sepeda, ntar habis ini kita tag deh yang soal sepeda ya. Oke, jangan lupa sekali lagi di like, comment, and subscribe. Kalau misalnya lu mau tahu apa cerita keanehan-keanehan yang kita alamin sini lagi, tungguin aja, oke? Pantengin terus. Dan kalau misalnya lu punya saran juga, gua harus bikin konten apa, gua harus apa? Jangan prank tapi ya. Ya nggak apa-apa sih, sekali ntar ya buat ngerjain mah nggak apa-apa lah. Komen aja di bawah, oke? Dan gue ingetin sekali lagi, kalau yang mau apa namanya masuk ke grup kita, ke grup Pimen sama anak-anak ramean tuh yang udah subscribe itu sama yang udah follow IG gue, udah masuk di situ rata-rata sih. Ya alhamdulillah udah 200-an ya. Udah ada 200-an orang. Rame ya pokoknya. Dan itu alhamdulillahnya sih mereka nggak baper. Satu, iya nggak baper. Yang kedua nggak terganggu, karena yang gue salutnya gitu bro. Sumpah gue salut banget sama kalian yang udah ada di grup organisasi Adem Sari. Gue salut banget karena gini, ada yang ngobrol apa nggak kenal awalnya, terus tiba-tiba nimbrung, tiba-tiba nyatu, ngobrol bareng, sharing. Ada yang mau ngajak game bareng, oke nggak apa-apa. Ada yang mau nyari-nyari link, nanya-nanya saran, enakan. Kayak kemarin ada yang nanya, gue ntar mendingan kuliah atau ini ya gitu, minta saran gitu. Nggak apa-apa, ngobrol-ngobrol. Terus kadang live bareng sama gue sama si Paldi. Kita di Discord juga suka. Kemarin kita waktu itu aja di Zoom aja, di Zoom sama di Google Meet itu 3 jam 4 jam ngobrol-ngobrol, seru-seruan aja gitu. Ntar follow aja pokoknya di IG gue. Ntar sesekali gue taruh linknya di bio, terus langsung gue snapgram, gue kasih info kalau linknya lagi gue taruh, oke? Jangan lupa sekali lagi di subscribe dan tetap pantengin channel Pimen Kaki. Bye.